Kun mes ach chi trasser. Ní chud Thomas. Má tá tucha cean dána sunnis. Le tú na hí le santí. A fedid cois. Bunig í soltas. Ha, mór bhagúil sé sin bí rechaí. Ja, ceart ar fád agat, mar háise chun bronta na Salana I chin nach neamh. Tal vistal de tú cean brontas go fápa fiú. Héimeis. Ó, díirech an fear bhí saldarach. Ó traú go leom sin is san farce im se chu dúharsan. Well, ja, bhí sa súla go bheit fá mé íoc as na deliveries ar fád dienta gom. Má sé a go dal múhart. Han ní le héint de fós ein. Ha? Camu tele budéáil. Well, ní sé héimeis, istá meis gur má háin dienta gom a chun go bhain mo chuid sa an aliad. Se fóid. Tá bhid chu fuútaí.